Utethio bwakwa murithiria wa Meru TV, Jumatatu iku nitite na mbere bwea, iri tariki 17 mweri wa Novemba mwaka ni wa 2025. Ka nkwate ueni kiri nteto cia Meru TV muthenya, mbitawa Tiri Mbabu. Na tukiambiria nteto cietu, nja ya urari mubunge wa Isiolo South, Mututi Mohamed Tupi, ni baandikithitie umwe wa nthaka ciawe kuyukia kanya kawe bone kuumania na mucemanio atongoria na akari ba Nteru barabwithitie Tupi, uria urathikirwe kiumia kithiru, aratiire nthaka ithatu, na nja yawe irienda umwe wa nthaka iu kuyukia kanya kawe. Atongoria na nja yawe ni bacoketie nkatho cia mwanya kiri Rais William Ruto nontu bwa utethio burarejanire kiri nja iu kaitene ka mathiko ya Tupi. Nkuruki ni bauritie bara bakumereria mata itikike mubunge wa Isiolo South kwa kanya nthaka ya Tupi kuyukia kanya kau na utongoria mwanka mwakene jwa 2027. Mwandiki wetu wa nteto, Mwendi wa Laibuni, nubanganitie riboti ii. Ntuku inkai yake nyuma ya gikuu kia mubunge wa Isiolo South Mohamed Tupi, riu mucii jwawe amwe na mwiri ayo Borana Isiolo ni baciumiritie na kwendekethia umwe wa nthaka ciawe kuyukia giti ki. Untu bakua mubunge uyu nararitirite antu ngui bunene na bakienda ngui iji ciitithua na mbere ni umwe wa ndamu yeke. Tumekaa kama jamii, tukasema sisi kama jamii, ndugu yetu ametuondokea na ametufanyia mingi, na kuna kazi kidogo alibakisha. Tuliona kwa huruma yetu kama jamii wa Isiolo yote, kijana yake moja tumpatie, amalize ile pengo baba yake aliwacha. Na sisi naye kama wazee yake, tunasimama na yeye kwa hali yote. Tumekuja pamoja, kusanyika na tukaonyeshana maono na tukasema watoto wa marehemu Mohamed Tubi wapatiwe hiyo nafasi ya kiti chake. Kwa hivyo haina tashwishi ya kwamba sisi tuko imara. Jamii wa Borana wamesema ya kwamba jamii wa Isiolo North na South wameendorse kijana yake ama mtoto wake yoyote ambaye ataletwa mbele ya umma ya kwamba atakuwa mbunge wa Isiolo South. Nafasi hii ambaye mheshimiwa ameacha, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa amefanya kazi mzuri na hajamaliza term yake, Mwenyezi Mungu akamchukua. Kama jamii ya Isiolo South na Isiolo North, tukasema ya kwamba tunapitisha mtoto wake ambaye atakuwa kiongozi wetu baada ya baba yake kuondoka. Kuna fununu ya kuwa kuna jamaa anasema ana declare hiyo kiti. Tafadhalini, muogope Mwenyezi Mungu. Hata Mungu alisema muheshimu yatima. Patieni nafasi ya watoto leo peke yake wajisaidie, kwa sababu baba yao alikuwa amesaidia jamii. Tumekutana kama jamii ya Isiolo County, sio kabila ya Kiborana peke yake, ikianzishwa na jamii, wazee wa Kiborana na jamii zote katika Isiolo. Hivyo tumeomba, tumekubaliana jamii kwa ujumla, tukasema moja ya vijana yake waweze kuendelesha hii kazi kwa miaka ambayo zile zimebaki, ndio tuweze kuendelea vizuri. Nkuruki ni bakathite Rais William Ruto ni kiria bakua nachumirie bunene kiri kubatethia kwingiria mwendwa woo, bakiwa baeta na mbere kugwata mbaru thirikari iji ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza nakushukuru, umetutumia rambirambi na vile hata ukatuahidi, ukatuma ndege mbili. Hiyo message tulipata kutoka Speaker wa National Assembly, Moses Wetangula, na hiyo tumeshukuru, na sisi tuko na wewe daima. Tunashukuru serikali yetu kuu, kuanzia rais na bunge ilikuwa inafanya kazi ndani. Tunashukuru kwa majeshi walisimamia. Na tena ya pili, nashukuru jamii wa Isiolo vile walijitokesha na kuzika ndugu yetu kwa njia mzuri. Tunashukuru katika mazishi wale waliohudhuria kuja kutusaidia kuweza kufanya kuzika huyo mheshimiwa. Ikiwa tunaanza na serikali kuu ya Kenya ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Ruto. Serikali kuu, Mr. President, tunakushukuru. County government, wale leaders wote walikuja na jamii wa Isiolo South kutuonesha ya kuwa wako na umoja. Kiripotera Meru TV kuuma Isiolo South, mbitawa Mwende. Ibwega sana Mwende wa Leiboni nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na twita na mbere na nteto cietu, mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mheshimiwa Mpuru Aburi akiarika itene kara aratirimene na nthuki mbithi bara bagunikite na murandi jwa Nyota na bauritie utumira mbeca ii bura kubatere nkuruki, na bauritie kwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto na munini owe Professor Kithure Kindiki. Ari mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi kaitana karia utirimanite na nthuki mbithi baria ombite kwithira akigunika na murandi ya thirikari ya Nyota, na ombite kwithira akiuria nthuki mbithi bagomba kwithira betumira mbeca iu na bawe na njira iria ibatiri. Asanti kwa serikali ya William Samoei Ruto kwa kazi ile ambayo anafanyia Wakenya kwa jumla, kwa kazi ile anafanyia kuinua maskini kutoka chini mpaka juu, na kazi ile anafanya kukumbuka vijana kama wakati tulikuwa hapa Muthara. Na vijana wa Muthara wa saizi wanaenda kupata 50,000 shillings kutoka kwa Nyota. Na wa saizi wakifanya kazi zaidi, wanaongezewa zingine. Na hii serikali yako ni tamu. Ni serikali ambayo haina ukabila, haina ugomvi wowote. Ndipo tunasema kwamba sisi tukiwa Wakenya, tukiwa watu wa Tigania East, tunaendelea kukuunga mkono. Na saizi niko na Gen Z hapa. Wanasema kwamba two term kwa William Ruto na Kithure Kindiki. Hebu weka nione, hebu weka hapa. Weka. Harambee! Tuta! Harambee! Tuta! Gen Z! Tuta! Kithure Kindiki! Tuta! William Ruto! Tuta! Wa Tigania East! Tuta! Mpuru Aburi! Tuta! Nikenda mbeca iria bwitite kunenkerwa ikethira iri seed capital. Ithira i seed capital iria ugwe umitumira bwega, ruuju tukethira wina ngari, ruuju tukethira wina nduka, ruuju tukethira wina biashara eku inene. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuge amen. Amen. Itwiji nthiguru ikuri antu bambiririe na gwakia makara, na naru i billionaires. Ita na mbere kwaria Mpuru Aburi noritie nthuki mbithi baba batetikirue kumwe siasene iti na witi na mbere, akiuga gintu kiria antu bakwenda thaa ii ni mirandi ya witi na mbere ti siasa cia utheri. Serikali inaweza ama haiwezi? Serikali ya Ruto inaweza ama haiwezi? Na leo ni siku ya Jumapili. Lazima tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Lakini wacha mambo ya Kasongo. Wacha mambo ya nini. Wacha mambo ya aende nyumbani. Kasongo aende nyumbani ndio ajenda. Kasongo aende ndio ajenga. Ajenda. One term ndio ajenda. Ajenda yetu katika Tigania East. Hatutaki kusikia stories za Kasongo aende nyumbani ama one term. Tunataka aendelee kwa sababu ya maendeleo. President William Ruto nathikirire mantu ja vijana. Tweni very, very serious now. Nauga akathithia intervention cionthe cia utethia young people of the Republic of Kenya. Nuririkana riria William Ruto augaa mantu ja bottom up? Utiuririkana? Nandi batu itu twi bottom aja. Ruto bena Kithure Kindiki bakwenda utwitithia ba iguru ariku? Antu bau ti babega? Na ibabu bu take advantage. Inkwona ibukuritanwa ni facilitators benu bwega, na ni antu bena umenyo bunene mono. Akirikiria Mpuru Aburi. Lakini tukasema kwamba wacha tukujifiche kidogo. Next time wakuje. Wapate barabara zimejengwa, hospitali zimejengwa, stima imewekwa, matransformer kila kona inawekwa. Sisi watu wa Tigania East tunafaa kusema one term ama ni two term? Two term. Wacha nirudie tena. Mbere, Meru, antu ni boritwe bagwate mbaru mutongeri wa mwongo wamwe na munini wawe Professor Kithure Kindiki. Akiaria kanisene ya AIPCA, mubunge wa Assembly ya Meru, Doris Nkonge, nawetete mawega kathumba jaria jajanitie na thirikari ii. Mwandiki wetu wa nteto, Kirori wa Stella, niwe winacio. Riu gukumbatiria witi na mbere, mwingi ni juritue kugwata mbaru a thirikari ya William Ruto o amwe na Kithure Kindiki. Ni uuge bwa Doris Nkonge, uria ni mubunge aja County Assembly ya Meru. Ndokara thirikarine, nontu twakara opposition gutikio tukoona. Thirikari niyo ina matunda. Na kinya thirikari ya President William Ruto, ndienda ubwira gitumi uni kurungama mbuga two term. Thirikari niyo ina budget, niyo ina stima iu, niyo ina mbeca cia barabara. Twenda opposition wi budget benio. Itukareni na ume antu betu. 2027 ikaiba? I two term all the way. Uni ndio two term na nira antu betu iturungame tuge two term. Ruto aturetere maendeleo. Batwi nyomba tugaka, ku batirimanite kanisene ya AIPCA ntere cia Tontora, na Stephen Mongera, uria ni mwaria obisine ya mubunge wa Central Imenti. Stephen Mongera nethirite akiuga Cinchu iti na mpithu, akethira ari ntangurutanone ya kuromba giti kia MCA ntere cia Abothuguchi ya gatigati. Uni mbugite, ni mbugite, na ndamwaka aromba giti kia MCA. Na antu betu mbwire mukamakeni, inkuthiuruka Abothuguchi gatigati. Na imbiji kuri karingwa narua, ndethera ndi MCA rie yetu ya Central. Ukaigua niguo na ugwa. Na uni na Muchui tutikwangaratania. Bwana Yesu asifiwe. Uni na Muchui tutithithia atia? Tutikwangaratania. Mumiru uga mucii juria akuru jutikwaga nderi. Kawona ja gutena akuru kanisene iji. Beku ka bateku. Beku. Nya jara jatumbika, jakombika. Au angi, anjumene Bishop Ndara jo kiene giki, ngucokia nkatho nontu bwa antu ba kanisa iji, ibatwete kiene giki twathithia micemanio ku. Kuuma ntere cia Tontora, guku ni wandi ya Abothuguchi ya gatigati, gicigo mbunge gia Central Imenti, ngikwinyiria nteto riitwa ni Patrick wa Stella. Wa Stella. Na twita na mbere na nteto cietu, nayo nja ya Alice Nkoyai kuuma Anchenge, wandi ya Kasiu, gicigo mbunge kia Igembe South, nibakuromba utethio bwa kuthika mwendwa woo Stephen Gitare, uria mwiri jwawe juriite mochari ya Nyambene kwa kaita karaya. Kuringana na nja yawe, bati na mbeca iri kwendeka mochari nikenda bakanenkerwa mwiri jwa mwendwa woo. Nindi nibakuromba atongoria amwe na antu ba wendi bubwega kubatetheria nikenda bakomba kwona mbeca cia kuthika mwendwa woo. Mwandiki wetu wa nteto Amukiri Nkunja no winacio. Ni nja ya Alice Nkoyai, ntere cia Kaloleni ya Nchenge ya Kachiu wandi Igembe South, ri na kieba nontu bwa utua ni mukuru wa nja ino Stephen, uria bakuuga ati nabatire, na omba kwithira aikwa mochari o Nyambene Level 4, indi nja iji bakuuga bo ni baremi kuumba kwithira bakimurita mochari na kuya kumurukia nja kwoo, nontu mukai thina ni kebandamite o maroto, nabo ni babwithitie kao kuuria mbeca cia kumurita mochari, indi batomba kwithira bakiciona. Nocia, twina ntuku inyingi mono, kuma ewita cibitari kuma tariki 25, mwanka thaa ii tweretie gucemania kamiti, uti gintu kiomba kugwatikana kinya nombi. Tweretie o twatirimana biria bironeka bikaremwa kugura kinya gacai, mwanka thaa ii, rwari turi ata nkuruki ya tariki 10, nio mbeca itikwana ciringi ngiri cionekanite. Indi twina thina na itukwenda utethio, itukukuromba Mheshimiwa Ngavana, Mheshimiwa Mutuma Ntwethingia, turirikane itu wi mwembe umwiru, nukumenya baba, mathina ya twonete ya mwiri juu jwa mutanocia, yukoria cibitari, tafadhali, itutethue tujuthike no kinya ana baba bonae kaburi ikethe. Mwiri wa batwi turairie mbia cia kurita nao, na tukarigwa uu na nyuma na mbere, tiagwi mbia cio tukwona, na inya jwanji jwaumire twajutire nau tariki 25, na mwanka ya thaa ina nao juri, atukwenda aturite atuiga atuthika au mucii no ana bake bo bamwona. Ngavana, inkuromba ututhanire mwiri juu au General, jumbe ukinya kinya tujuthike twone kinya kaburia, no ututethie. Nontu uti mbeca cieo inya cia kuria nau, tuti na inya biria tuumba witethia bio inya tukaumba kwira. Nthe uria ukwona video ii, baria baetwa, ibeeye buru babaibirue kiao na babatethie kenda twana tuu tuumba kuthoma, tuumba utia ukiria muciari oke uria utina thina. O riu indi ni barombete utethio kiri antu ba wendi bubwega amwe na atongoria. Muntu uromba kwithira akiringithua ni nkoro, akarita mwendwa woo mochari, nake akurukua nja, na irio nja iji ya Alice ikomba kwithira ikiona thiri. Ndi chairman, lakini kuuma ntwire kuthurwa ndi chairman, antu babaingi mono mbona nkibarucha ciatho ningi mono ndi chairman, ntona kiatho kingi ja kii. Ndikurangirwa ndo mwekuru jwa mbira we nairue ni pressure, nairue murimo jwa cukari, na mpio ni imugwatire. Indi mukai ni ndauria ndiri, mantu jaa nayetirite iku mwekuru, atukaria ntuku nyingi, mwiri jwa mukuru uyu uki Stephen Gitari, jutirauma na mochari juthikwa ri, mwekuru wengwa noka akumia ari mwa collapse akawa. Na ceo baba u akuire, ini okio mukuru, na mama wengwa ni acirue, no uni ntii, no ni ngwita ubacwira biria nkwona, ndea nkabarairi, No ndombe watutethia, mwiri juju jukaumba ukinyinya mucii, tukajwona kinya. Mutuma Ntwethingia, itugukuromba na kwinija ugunene uturire mwiri juu, tumbe kujureta mucii, tujuthike, ana baa boone kinya kaburi kethi, na kinya buu bwongwa ni bwani. Nkiripotera Meru TV, kuuma Nchenge ya Kachuandi, Igembe South, mbita Mukiri Onkunja. Na riboti ya Mukiri Onkunja netwikira katanta kiri nteto cietu muthenya jurari. Ethira wina kaita kakea, mbitawa Tiri Mbabu.